Nkauj Ntxawm, nws yog ib tug ntxhais khuv ntswg thiab ceeb muag heev kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias nws niam tau khiav tso nkawd ob txiv tub nyob ua ntsuag. Qhov uas nws niam tau khiav ntawd twb vim yog nws txiv yog ib tug neeg nyiam haus dej haus cawv heev. Thaum nws txiv qaug cawv tuaj lawm, nws txiv nyiam muab nws niam ntaus. Yog li ntawd, nws niam thiaj li tau khiav tso nkawd ob txiv tub nyob ua ntsuag. Lub sij hawm thaum nws niam yuav khiav mus ntawd, nws txiv kuj tsis nyob lawm. Yog li, nws niam thiaj li tau hais rau nws hais tias, Me ntxhais, nws nrog nws txiv nyob twj ywm os mog, nws niam yuav mus lawm. Yog nws niam mus, nws niam khwv tau nyiaj, nws niam mam li xa nyiaj tuaj rau nws tau yuav zaub yuav mov noj thiab yuav khaub ncaws hnav mog. Es kuv tus me ntxhais, nws tsis txhob quaj thiab nws tsis txhob tawv ncauj tsam ib me ntsis nws txiv muab nws ntaus mog. Nws niam mus, yog nws niam khwv tau nyiaj, nws niam mam li xa nyiaj tuaj rau nws tau yuav zaub yuav mov noj thiab rau nws tau yuav khaub ncaws hnav mog. Thaum Nkauj Ntxawm niam hais li ntawd rau Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm kuj tau quaj thiab caum nws niam yuav nrog nws niam mus xwb xwb li. Yog li ntawd, nws niam thiaj li tau muab hlua khi Nkauj Ntxawm rau ntawm ib tug ncej. Nws xav lawm hais tias ib me chim nws tus txiv los, ces nws tus txiv yeej yuav daws xwb. Thaum nws muab Nkauj Ntxawm khi rau ntawm tus ncej lawm, nws kuj mus yuav tau ib co khau noom rau Nkauj Ntxawm noj. Rau ntawm qhov chaw uas nws muab Nkauj Ntxawm khi rau ntawd, txhawm rau qhov uas thaum nws txiv tsis tau los los kom nws ho tau cov khau noom ntawd noj kom nws tsis txhob quaj. Thaum nws niam muab nws khi tau, thiab nws niam muab khau noom rau nws noj tas lawm, nws niam kuj tau ev nws niam kawm khaub ncaws rau ntawm nws niam lub nraub qaum, thiab plhws nws niam tus me ntxhais uas yog Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, nws niam mus lawm mog. Ces Nkauj Ntxawm niam thiaj li tig loo mus, lub kua muag poob nthav, tsis tig saib ntsia rau tom qab li lawm. Nkauj Ntxawm kuj tau nyob rau ntawm tus ncej ntawd mus tsis tau rau qhov twg, txog rau thaum tsaus ntuj, ces Nkauj Ntxawm txiv mam li los tus me vau zoj vau zis, qaug poj qaug poog los txog ntawm qhov rooj, thiab hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj niam mus qhov twg lawm? Ua li cas ho tsis los taws teej rauv taws ua hmo noj li? Tab sis yeej tsis hnov Nkauj Ntxawm niam ua suab sab thiab teb qhov twg tuaj li. Yog li ntawd, Nkauj Ntxawm txiv thiaj li nug Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj niam mus rau qhov twg lawm? Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau teb Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Kuv txiv, kuv niam mus lawm. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li maj zeeg mus taws teej thiab yws hais tias, Nyuag poj niam siab phem no, yog vim li cas tseem muab kuv tus ntxhais khi rau ntawm no thiab? Kuv tus me ntxhais, nws tsis txhob quaj, nws nrog nws txiv nyob, nws txiv mam li hlub nws. Tsis txhob mus quav ntsej thiab tsis txhob nco txog koj niam mog me ntxhais. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li coj Nkauj Ntxawm mus da dej thiab los kaum tej nyuag khaub puab mov uas tseem seem nyob rau hauv qab lauj kaub muab rau Nkauj Ntxawm noj, thiab hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, nws lam noj li no mog, tag kis pom kev nws txiv mam li mus nrhiav zaub nrhiav mov rau nws noj. Nkauj Ntxawm txiv, nws nyuaj siab heev vim hais tias Nkauj Ntxawm niam tau khiav tso nkawd tseg lawm. Yog li ntawd, nws thiaj li mus zaum ntawm taw rooj kauv luam yeeb haus. Thaum nws haus luam yeeb Nchauj Paj Puj Pauv ntawd nws lub kua muag poob thiab nco Nkauj Ntxawm niam kawg li, vim nws hlub nws tus me ntxhais Nkauj Ntxawm heev, tsis muaj leej twg yuav los ua zaub ua mov thiab tu nws tus me ntxhais. Hmo ntawd Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd ob txiv tub pw txias to tsis tsaug zog li, vim tsis muaj leej niam los pw ntawm ib sab puag tus me nyuam. Ho nyob li ntawd Nkauj Ntxawm ces nws yeej quaj txuj txwv ib hmos tsaug tsis tau zog li, vim rau qhov hais tias nws nco nco leej niam lub xub ntiag. Hmo ntawd Nkauj Ntxawm nkawd ob txiv tub pw zoo li ntev tshaj plaws dua ntais txhua txhua hmo uas nkawd pw dhau los lawm. Nkawd nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb, ua li cas txawm sim hnov qaib quaj zom zaws thiab lub ntuj txawm sib kaj, kaj noog quaj zom zaws. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li sawv los mus npaj tshais. Thaum nws npaj tau tshais tiav tas lawm, nws thiaj li mus tsa nws tus ntxhais Nkauj Ntxawm sawv los nrog nws noj tshais. Thaum nkawd noj tshais tas, Nkauj Ntxawm txiv thiaj li coj Nkauj Ntxawm nkawd mus rau puag tom liaj, mus de nplooj tsawb, ntshis nplooj tsawb coj los muag, coj los yuav mov yuav zaub rau nkawd noj thiab yuav dej yuav cawv rau Nkauj Ntxawm txiv haus, vim Nkauj Ntxawm txiv yog ib tug neeg nyiam haus dej haus cawv heev. Thaum mus txog tom liaj, Nkauj Ntxawm txiv kuj tau mus pom tej liaj tej teb, tej ntug liaj mas faj li faj, nrog loj li loj, tab sis hnub no tsis muaj tus tuaj nrog nws luaj nws tu, tej qab liaj luag liaj ntxhov li hnyo, ua rau Nkauj Ntxawm txiv kuj tu siab thiab nco Nkauj Ntxawm niam kawg nkaus. Thaum Nkauj Ntxawm niam tseem nrog Nkauj Ntxawm txiv thiab Nkauj Ntxawm nkawd nyob dhau ntawm kev ua liaj ua teb lawm, Nkauj Ntxawm txiv yeej tsis pub Nkauj Ntxawm niam mus ua ib yam hauj lwm dab tsi uas yog nws ib leeg mus. Tab sis tsuas yog hais tias Nkauj Ntxawm txiv muaj ntsis yog neeg quav dej quav cawv, thaum nws vwm dej vwm cawv lawm, nws pheej muaj ntsis ntaus Nkauj Ntxawm niam xwb. Thaum Nkauj Ntxawm txiv nkawd mus txog ntawm lub tsev liaj, Nkauj Ntxawm txiv kuj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me ntxhais, koj ua si ntawm no tos koj txiv, koj tsis txhob mus qhov twg tsam ib ntsis koj mus poob dej. Koj txiv mus txiav nplooj tsawb sab ntug dej sab tid, ib pliag koj txiv mam li los. Thaum Nkauj Ntxawm txiv mus lawm, Nkauj Ntxawm kuj ua si ntawm nws lub tsev liaj thiab xav hauv nws lub siab lawm hais tias, Vim li cas kuv twb tos kuv niam tau ob peb hnub no, tab sis yeej tsis pom kuv niam rov qab los qhov twg los li? Nkauj Ntxawm kuj nyob ib leeg ntawm lub tsev liaj ntawd tos nws txiv mus txiav nplooj tsawb los txog ces nkawd ib txiv tub mam li coj cov nplooj tsawb ntawd coj los mus muag yuav zaub yuav mov rau nkawd ib txiv tub noj. Tsis ntev tom qab, kuj txog lub caij yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, txog caij qhib tsev kawm ntawv rau tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv lawm. Yog li ntawd, nws txiv kuj rau siab ntso mus txiav nplooj tsawb coj los muag, thiaj li tau me ntsis nyiaj coj mus yuav tau ob ce khaub ncaws thiab ib lub hnab ev ntawv nrog rau ib phau ntawv thiab ib tug me sau ntawv rau Nkauj Ntxawm tau coj mus kawm ntawv. Yog li ntawd, Nkauj Ntxawm kuj zoo siab heev uas nws tau mus nrog lawv kawm ntaub kawm ntawv lawm thiab. Tab sis hais txog ntawm ncua kev uas yuav mus ntawm Nkauj Ntxawm lub tsev mus rau tom lub tsev kawm ntawv ntawd, nws kuj yeej tsis yooj yim thiab, vim rau qhov hais tias nws nyob deb ib nyuag qhov, nws muaj hav zoov quas, yog Nkauj Ntxawm ib leeg mus xwb, nws yuav tsis tshua tau luag, thiab Nkauj Ntxawm nws tsis muaj khau rau li. Yog li, txhua txhua hnub Nkauj Ntxawm txiv yuav tsum tau ua Nkauj Ntxawm luag thiab coj Nkauj Ntxawm mus kawm ntawv. Thaum mus txog Tej ntu kev uas nws muaj qhov dej qhov av qias neeg lossis muaj khaub muaj pos, Nkauj Ntxawm txiv nws yuav tau ev Nkauj Ntxawm hla tej qhov dej qhov av lossis yog tej hav khaub hav pos uas mus yuav chob ko taw ntawd. Vim lub caij no yog lub caij kawm ntawv, Nkauj Ntxawm txiv niaj hnub xa Nkauj Ntxawm mus kawm ntawv. Yog li Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj li tsis tshua muaj sij hawm yuav mus khwv nyiaj los rau nkawd ib txiv tub tau siv thiab yuav dej yuav cawv rau nws txiv haus lawm. Yog li ntawd, muaj ib hnub Nkauj Ntxawm txiv mus tos Nkauj Ntxawm los txog tom toj kev, los rau ntawm lawv ib lub khw muag dej muag cawv. Tus tswv khw ntawd txawm nug Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Nkauj Ntxawm niam puas tau rov qab los? Nkauj Ntxawm txiv txawm teb hais tias, Nyuag ntsej muag ntawd nws yuav ua cas rov qab los lawm na? Ntshe nws twb ho mus yuav dua ib tug txiv tshiab ua neej nyob kaj siab lug lawm os. Thiab nws hais ntxiv hais tias, Yog thaum Nkauj Ntxawm niam tseem nyob, yog koj haus cawv los koj lam haus me ntsis me ntsis li niaj hnub no xwb mas Nkauj Ntxawm niam yeej yuav tsis khiav neb kiag li. Tab sis thaum nws nyob, koj yog ib tug neeg muab hlob, nyiam haus dej haus cawv, nws hais koj los koj yeej tsis mloog tsis yuav, nws thiaj li tu siab rau koj, nws thiaj li tsis nrog neb nyob lawm. Tab sis tsis ua li cas, txawm nws tsis rov qab los nrog neb nyob lawm los koj mam li mus yuav dua ib tug niam tshiab los hlub koj tus me nyuam xwb los mas. Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj li teb hais tias, Tej zaum kuv yuav tsis yuav poj niam ntxiv lawm. Txawm wb ib txiv tub nyob li no xwb los wb yeej muaj kev kaj siab kawg. Yog yuav nrhiav dua ib tug tshiab los tsam ho tsis hlub kuv tus me ntxhais thiab, ces ntshe kuv tus me ntxhais haj yam yuav txom nyem tshaj qhov no. Yog li ntawd, wb ib txiv tub txawm yuav muaj noj los wb ob leeg noj, tsis muaj noj los wb ob leeg tsis noj, thiab txom nyem los ces wb ob leeg txom xwb, tsis txom los wb ob leeg tsis txom mus ua ke. Kuv yuav nrog kuv tus me ntxhais nyob, thiab kuv yuav hlub kuv tus me ntxhais nyob li no mus kom kawg. Thaum Nkauj Ntxawm txiv nrog tus tswv khw uas muag dej muag cawv ntawd sib tham li ntawd tag, nkawd ib txiv tub thiaj li tau rov qab los txog tom tsev. Nkawd thiaj li tau rov los ua hmo noj, npaj hmo noj tag, nkawd mam li mus pw lawm. Hmo ntawd tag kis, Nkauj Ntxawm txiv kuj rov qab sawv los mus npaj tshais rau Nkauj Ntxawm nkawd noj li txhua txhua tag kis. Hnub ntawd nws yog hnub so tsis mus kawm ntawv lawm, yog li Nkauj Ntxawm txiv thiaj li los muab Nkauj Ntxawm da dej, tu Nkauj Ntxawm lub cev, ntsis nws tej plaub hau, thiab saib nws tej ntshauv, vim rau qhov tau ntau hnub nws txiv ib leeg xwb tsis khoom yuav los tu Nkauj Ntxawm li. Yog li ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li ceb muag heev. Thaum Nkauj Ntxawm txiv nws muab Nkauj Ntxawm da dej tag, Nkauj Ntxawm hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Kuv txiv, niaj no kuv tseem me, koj yog tus muab zaub muab mov rau kuv noj, koj yog tus muab kuv da dej tu kuv lub cev. Tab sis lwm hnub kuv loj, koj laus lawm, koj ua tsis taus, thaum ntawd kuv mam li ua tus tu koj thiab kuv ho mam li ua tus mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau wb noj, kuv txiv. Vim Nkauj Ntxawm yog ib tug ntxhais uas rau siab kawm ntawv heev, nws thiaj li kawm tau ntawv zoo thiab tshaj lij heev. Yog li ntawd, tej xib hwb qhia ntawv lawv thiaj li qhuas Nkauj Ntxawm hais tias Nkauj Ntxawm yog ib tug ntxhais uas kawm ntawv tau zoo. Yog li ntawd, nws txiv kuj tau hnov tej xib hwb hais li ntawd tuaj txog rau nws txiv lub pob ntseg. Yog li Nws txiv kuj zoo siab heev rau nws txiv tus me ntxhais nkauj ntawd. Yog li ntawd, txij ntawd los nkauj ntxawm txiv haj yam zoo siab thiab kub siab rau nkauj ntxawm, kom nkauj ntxawm rau siab saib ntawv ntxiv. Nkawd ib txiv tub txawm tsis muaj leej niam los nrog nkawd nyob los nkawd kuj yeej nyob tau yam kaj siab lug thiab lom zem xob npo. Nkauj ntxawm txiv, nws yeej niaj hnub xa nkauj ntxawm mus kawm ntawv thiab mus tos nkauj ntxawm rov qab los thaum yav tsaus ntuj. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub, nkauj ntxawm txiv txawm xa nkauj ntxawm mus kawm ntawv. Tab sis ib me chim txog caij los tsev yav tsaus ntuj ntawd, nkauj ntxawm tawm hauv chav kawm ntawv los txog nraum zoov no, ua li cas ho tsis pom nkauj ntxawm txiv tuaj tos nkauj ntxawm li txhua txhua hnub uas nkauj ntxawm txiv tuaj tos nkauj ntxawm lawm. Yog li ntawd, nkauj ntxawm thiaj poob siab nthav thiab xav hais tias, vim li cas hnub no ho tsis pom kuv txiv tuaj tos kuv li txhua txhua zaus lawm. Yog li, nkauj ntxawm thiaj li mus sawv ntawm qhov chaw uas nkauj ntxawm txiv ib txwm tuaj sawv tos nkauj ntxawm. Nkauj ntxawm tos tos, zoo li lub hnub qis zuj zus thiab lig zuj zus lawm, los tsis pom nkauj ntxawm txiv tuaj li. Yog li, nws thiaj li txiav txim siab los rau tom nws lub tsev. Thaum nws los txog tom nws lub tsev, ua li cas lub qhov rooj tseem xauv khov kho thiab tsis pom nws txiv nyob rau qhov twg li. Nws thiaj li hu ob peb suab hais tias, Kuv txiv, kuv txiv, koj dua twg lawm os? Kuv twb kawm ntawv los lawm. Koj rau qhov twg lawm ces koj los qhib qhov rooj wb yuav mus hauv tsev. Tab sis yeej tsis hnov nws txiv teb qhov twg tuaj li. Yog li, lub sij hawm ntawd nws thiaj li poob siab thiab xav hais tias yog nws txiv mus rau qhov twg lawm. Nws tos tos los yeej tsis pom nws txiv los li. Yog li, nws thiaj li mus nug tej neeg zej zog uas nyob ib puag ncig ntawm nkawd seb puas pom nws txiv, tab sis lawv yeej hais tias lawv tsis pom nws txiv li thiab. Yog li, Nkauj Ntxawm thiaj li tau quaj thiab hu hais tias, Yog li kuv txiv dua twg lawm? Zaum no kuv yuav mus nrhiav kuv txiv rau qhov twg? Thaum Nkauj Ntxawm mus nug tej neeg zej zog ntawd los yeej tsis muaj tus pom nws txiv li. Nws thiaj xav lawm hais tias tej zaum nws txiv mus rau nram vaj zaub lawm. Yog li, Nkauj Ntxawm thiaj li khiav ceev nrooj mus rau nram vaj zaub los yeej tsis pom Nkauj Ntxawm txiv nyob nrad li thiab. Yog li, Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab los nug, thiaj muaj ib yim Hmoob nyob ntawm Nkauj Ntxawm nkawd qab tsib taug nram hav, nkawd thiaj li tau qhia Nkauj Ntxawm hais tias, Ua tas, koj txiv mus nram vaj zaub, koj txiv mus ywg zaub no ua li cas txawm muaj ib tug nab raj kuj sai nyob rau nram vaj muab koj txiv tom. Yog li, peb thiaj li tau coj koj txiv mus nram tsev kho mob lawm. Hmo no koj yuav tau nrog peb nyob thiab nrog peb pw. Tag kis koj txiv zoo mob lawm koj txiv mam li rov qab los. Lub sij hawm thaum Nkauj Ntxawm hnov lawv hais li ntawd, Nkauj Ntxawm kuj quaj heev thiab Nkauj Ntxawm hais tias Nkauj Ntxawm yuav mus cuag Nkauj Ntxawm txiv thiab mus saib Nkauj Ntxawm txiv lawm nram tsev kho mob. Tab sis tus tswv tsev ntawd nws kuj tsis kam Nkauj Ntxawm mus, vim rau qhov hais tias Nkauj Ntxawm tseem me, thiab Nkauj Ntxawm txiv lawv twb muab coj mus txog tsev kho mob lawm, nws yuav tsis ntshai thiab tsis ntev xwb ces nws txiv yeej yuav tsum zoo rov qab los tsev xwb. Hmo ntawd Nkauj Ntxawm yeej tsis tsaug zog ib hmo li, vim rau qhov hais tias nws txhawj txog nws txiv heev. thiaj kaj ntug tag kis. Txawm hnov kws kos mob hu xov tooj tuaj hais tias nws txiv tau tuag tso lub ntiaj teb no pov tseg lawm. Vim rau qhov hais tias cov toj taug nab no nws heev dhau heev lawm, thiab lawv tsis muaj tshuaj yuav los mus kho tau tej toj taug nab no. Yog li thaum Nkauj Ntxawm hnov hais tias Nkauj Ntxawm txiv tau tso Nkauj Ntxawm tseg lawm, Nkauj Ntxawm nws kuj tau quaj heev thiab xav hais tias zaum no tshuav nws ib leeg lawm xwb, es nws yuav ua li cas ua lub neej nyob. Thiab nws niam los nws yeej tsis hnov nws niam moo li lawm, nws niam yeej tsis nug txog nws moo li lawm thiab. Ua rau nws nyuaj siab thiab nws hlub nws txiv heev kawg nkaus li. Ib pliag xwb, txawm pom ib lub tsheb thauj neeg mob los nres rau nram Nkauj Ntxawm nkawd tsev. Nkauj Ntxawm thiaj li khiav ceev ceev mus txog, txawm pom ib co kws kho mob, lawv txawm thau Nkauj Ntxawm txiv hauv lub tsheb hauv tawm los. Thaum Nkauj Ntxawm mus txog ntua, Nkauj Ntxawm saib no ciav, Nkauj Ntxawm txiv twb tuag ntsej muag daj rhuv lawm. Lub sij hawm ntawd, Nkauj Ntxawm poob siab nthav thiab quaj heev kawg li. Nws thiaj li mus khawm nkaus nws txiv thiab hais rau nws txiv hais tias, zaum no tsis yog npau suav lawm tiag. Lawv kuj coj nws txiv los ua dab ua qhua tau peb hnub peb hmos, thiaj li muab nws txiv coj mus faus lawm. Yog li ntawd, txij ntawd los nws kuj tsis nrog leej twg muaj niam muaj txiv li lawm. Tseem tshuav nws niam los yeej tsis hnov txog nws niam lub moo li lawm, es xyov nws niam ciaj los tuag lawm thiab. Yog li, nws thiaj li mus nrog tej kwv tij zej zog nyob lawm xwb. Vim hais tias nkawd yeej tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj ib tug txheeb tug ze nyob qhov twg. Yog li, Nkauj Ntxawm thiaj li mus nrog lawv ib yim nyob. Mus nrog lawv nyob, nws kuj rau siab ntso rau nws txoj kev kawm, thiab nws kuj kawm tau ntawv zoo. Thaum nws loj hlob thiab kawm tiav lawm, nws thiaj li mus nrog luag sib tw. Nws kuj tau txais txoj hauj lwm, thiab nws ua hauj lwm kuj tau nyiaj hli zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd, nws ua ua hauj lwm mus tau peb plaub lub xyoos tom qab ntawd, nws thiaj li mus muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj kiv, ua lub neej nyob sob siab hlo, thiab los mus peem nws lub neej. Nws kuj muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag caij. Dhau ntawd lawm, nws mam li mus nug taug nws niam moo, soj nws niam qab, tab sis yeej nrhiav tsis pom nws niam thiab nug tsis tau nws niam li lawm. Xyov nws niam mus rau sab ntuj twg lawm. Txawm li cas los xij, hnub no Nkauj Ntxawm kuj los tau lub neej tshav ntuj nrig thiab muaj txiv muaj nkawm muaj tub muaj kiv, ua lub neej kaj siab lug lawm.